Hola a todos, bienvenidos una vez más a Contando Historias. Quiero compartirles este primer capítulo de esta historia que se llama El umbral del olvido. Llegué al atardecer justo cuando el sol se hundía tras las colinas como un corazón arrancado y desangrándose, tiñendo el cielo de un morado tan oscuro y espeso que parecía sangre coagulada extendida hasta el infinito. Como si el firmamento mismo hubiera sido herido y se estuviera pudriendo lentamente. El aire no soplaba, permanecía inmóvil, pesado, cargado de una humedad fría que se me pegaba a la piel, entrándome en la garganta y llenándome los pulmones como agua estancada y podrida. Respirar costaba un esfuerzo doloroso, como si el propio aliento de algo antiguo, vasto y hambriento llenara este valle, conteniendo el aire desde hacía más de un siglo, guardándolo entero para mí, esperándome a mí como si supiera que vendría. Había recorrido kilómetros y kilómetros por caminos destrozados, hendidos por grietas tan profundas que parecían la boca del mismo infierno abierta para tragarme. Cubierto de espinas y hierbas enmarañadas que arañaban mis botas y mis pantorrillas, con dedos ásperos y ansiosos, como si la tierra misma intentara retenerme, advertirme, arrastrarme hacia abajo antes de que cometiera el error más grande de mi vida. No me guiaba ningún cartel, ni señal humana, solo mapas desgastados por el tiempo, manchados de humedad y de algo que parecía óxido o sangre seca, con trazos hechos por una mano temblorosa que evitaba este lugar como si quemara al solo tocarlo, y más que nada, guiado por los rumores que la gente de los pueblos cercanos escupía entre dientes, bajando la voz hasta que se convertía en un soplido aterrorizado, cruzándose de brazos, apretando los labios hasta palidecer y mirando fijamente la tierra cuando veían obligados a pronunciar aquel nombre maldito, San Lázaro del Valle. Decían que allí nadie vivía ya, que una noche sin luna todos habían desaparecido, sin dejar rastro, como si se los hubiera tragado la tierra misma, como si nunca hubieran existido. Pero yo conocía la verdad que apenas se atrevían a murmurar con la respiración contenida, tras puertas cerradas y rezos ahogados entre dientes. No desaparecieron, los mataron a todos, sin piedad, sin misericordia, sin distinción de edad, ni sexo, ni inocencia. No hubo compasión, no hubo tregua. Fue una carnicería fría, calculada, planeada hasta el último suspiro. Hombres fuertes que habían trabajado la tierra toda su vida, que jamás habían doblado las rodillas ante nadie, suplicaron llorando, arrastrándose por el suelo ensangrentado, ofreciendo lo que tenían, su vida a cambio de los suyos, y fueron degollados como animales en el matadero, uno tras otro, mientras sus voces se rompían en la garganta y su sangre corría a chorros mezclándose en la tierra. Mujeres jóvenes y ancianas vieron cómo les arrebataban a los suyos ante sus propios ojos. Escucharon los gritos de sus hijos mientras eran desgarrados y sus propios vientres fueron abiertos de un tajo cruel y preciso, para que ni la semilla que llevaban dentro tuviera oportunidad de ver la luz del sol. Ancianos que habían vivido lo suficiente para conocer la bondad y la crueldad, fueron obligados a mirar, a ver cómo se destruía todo lo que amaban, cómo se pisoteaba lo que habían construido por años, antes de que les cortaran la garganta y cayeran boca abajo, ahogándose en su propia sangre, muriendo con el nombre de sus hijos y nietos en los labios. Niños pequeños que apenas empezaban a dar sus primeros pasos, que apenas sabían pronunciar el nombre de su madre, que aún buscaban refugio en sus faldas, temblando sin saber por qué, fueron arrancados de los brazos que intentaban protegerlos. Los arrancaron con violencia, rompiendo huesos y rasgando carne, para acabar con ellos mismos sin miramientos.
sin pararse a pensar que eran inocentes, que no habían hecho nada, que no conocían el mal. Y los bebés, los más pequeños, los que apenas habían abierto los ojos a este mundo, que no conocían más que el calor del pecho materno, el sonido de un corazón conocido, el sabor de la leche y la calma. A estos también los mataron, sin dudarlo, sin titubear. Les arrancaron la vida antes de que aprendieran a llorar con fuerza, rompiéndolos contra las paredes o degollándolos con la misma frialdad que a los adultos, porque para lo que les esperaba, la inocencia era la ofrenda más dulce y más aceptable. Ni una alma se salvó, ni un grito quedó sin ahogar, ni una vida se perdonó. Aquella noche, San Lázaro del Valle se convirtió en un matadero sagrado, en un altar cubierto de sangre hasta los cimientos. Cuando crucé aquella línea invisible, sentí de golpe que algo pesado caía a mis espaldas, como una puerta maciza que se cerrara solo tras de mí, sellando el camino de vuelta, aislando este lugar del resto del mundo, como si ya no perteneciera a la tierra de los vivos. Las casas seguían en pie, sí, pero deformes por el abandono, con las paredes agrietadas, los techos hundidos y todas, absolutamente todas, con las puertas abiertas de par en par, oscuras y dentadas como fauces, dispuestas a tragarme entero, abiertas de golpe, a la fuerza, como si sus habitantes hubieran salido huyendo aterrorizados, tropezando unos con otros, dejándolo todo atrás en una desesperación ciega, sin tiempo para mirar atrás ni una sola vez. Las ventanas con los cristales rotos en puntas afiladas que parecían dientes sucios eran cuencas vacías de ojos muertos que miraban fijamente desde la penumbra, siguiendo cada uno de mis pasos, cada movimiento de mis manos, cada latido acelerado de mi pecho, con una tensión que no parpadeaba jamás. Y entonces llegó el olor. Me golpeó de lleno cuando entré a la primera vivienda, una casa humilde de paredes de adobe que aún conservaba el humo de un hogar apagado hace 100 años. Un olor denso, penetrante, que se me quedó pegado en la nariz y en la lengua. Olor a madera podrida, a polvo viejo, a humedad que se come la carne, y bajo todo eso, más fuerte y más oscuro, el olor metálico y dulzón de la sangre seca, mezclado con algo que huele a azufre y a miedo rancio, como si el propio aire hubiera empapado durante un siglo en el sudor y los fluidos de aquella noche. Al cruzar el umbral, mis zapatos se mancharon de algo oscuro, pegajoso, que aún brillaba lentamente bajo la capa de polvo. No era barro, era sangre, empapada en la madera y en la tierra, esperando a que alguien la pisara de nuevo. Miré a mi alrededor y sentí que las piernas me fallaban. Las cosas seguían allí, tal como quedaron. Una mesa con platos volcados, restos de comida petrificada por el tiempo, sillas volcadas, como si alguien hubiera tropezado con ellas en su huida. Y en una esquina, una cuna pequeña de madera tallada, con mantas sucias y rasgadas, manchadas de aquel mismo color oscuro. Había algo más, manchas que salían de la habitación principal, largas y arrastradas, como si alguien hubiera sostenido a una persona por los pies y la hubiera arrastrado fuera, dejando un rastro que se perdía hacia la calle. En las paredes, rayas oscuras, hechas con dedos desesperados, nombres escritos con sangre que el tiempo no se había atrevido a borrar, y en algunas zonas salpicaduras altas, generosas, que contaban una historia demasiado terrible para ser dicha. Cabezas que cayeron con violencia, gargantas que se abrieron de un tajo, cuerpos que se desangraron de pie antes de caer. No hubo batalla, hubo carnicería. Salí de allí tambaleándome, respirando entrecortadamente, y avancé hacia la plaza principal. Allí estaba, erguido sobre su pedestal de piedra agrietada y cubierto de un musgo negro y asqueroso, el reloj municipal. Sus agujas permanecían inmóviles, congeladas para siempre a las 3:30 de la madrugada. La hora exacta en la que, según se decía, todo terminó. La hora en la que el último aliento se escapó del último habitante y el silencio cayó sobre San Lázaro.
como una losa de plomo eterna. Y aquel silencio no era vacío, no era la calma tranquila de un lugar olvidado. Era un silencio denso, sólido, que se podía palpar y morder, lleno de ecos que no se escuchaban con los oídos, pero que retumbaban en lo más hondo de mis huesos, en mis dientes, en mi cerebro. Era un silencio que guardaba cada grito ahogado, cada súplica cortada, cada llanto de madre y cada gemido de niño. Caminé despacio por las calles empedradas, donde las piedras estaban manchadas y deslustradas como si la sangre las hubiera quemado. Bajo mis pies crujían cristales rotos, madera astillada, peines rotos, muñecas desmembradas, objetos que alguien amó y que quedaron tirados en medio de su propia sangre. Y en cada crujido, en cada sombra que se alargaba y se retorcía entre las fachadas, sentía que algo se movía, algo que no caminaba, que no respiraba, pero que estaba allí, deslizándose, pegado a las paredes, siguiéndome el paso con exactitud, nunca quedándose atrás, observándome con una mirada que no tenía ojos, pero que yo sentía arder en la nuca como hierro candente, una brisa helada que no debía existir en esa hora ni en este clima. Me rozó el cuello y me erizó cada cabello, soplando desde ninguna parte y llevando consigo un susurro que parecía decir: aquí estamos. Sentí un frío glacial clavarse en el centro del pecho, como una garra de hielo que apretaba mi corazón hasta dolerme. Y una voz que no tenía sonido resonó con claridad aterradora dentro de mi cabeza: no deberías estar aquí. Pero ya era tarde, había cruzado el umbral, había pisado la tierra empapada de sangre que no se ha secado en 100 años. Había traspasado la línea que separaba a los vivos de lo que jamás debió ser despertado. Algo que llevaba todo este tiempo esperando en la sangre, en las sombras, en el aire quieto de San Lázaro. Supo en ese instante que yo había llegado. No era casualidad que estuviera allí. No era yo quien había encontrado el pueblo. Era el pueblo quien me había llamado. Y ahora que estaba adentro, cerrada ya la puerta tras de mí, no me dejaría ir nunca.